Oui, je vous écoute. Comme on a dit lors de la dernière conférence de presse, moi je me présente d'abord, c'est Marouk pour Interligne. On a vu lors de la dernière conférence de presse animée par le président de la police judiciaire que le secret d'instruction et la présomption d'innocence a été violée. Est-ce que dans ce sens, l'enquête sera retirée à la police, surtout qu'il y a des policiers qui sont déjà impliqués dans l'affaire, est-ce qu'ils ont été entendus ou pas? C'est qui aurait dit ça? Je n'ai pas entendu. Il y a les policiers qui étaient présents le jour du meurtre. Est-ce qu'ils ont été entendus dans le cadre de l'enquête ou pas? Des policiers présents lors, j'ai pas entendu, lors de l'enquête. Non, le jour du meurtre de Jamal Smaïl. Très bien. On avait dit lors de يعني باش نتفاهموا الامور التي تم يعني قولها في المداخله نتاعي، حبذا انه ما تتكررش، يعني الامور تقالت، هو انه مصالح الشرطه استعملت جميع ما لديها من قوه لحمايه المعني، الا انه الاشخاص المتورطين في هذه الوقائع استعملوا القوه والعنف، استعملوا القوه والعنف ضد عناصر الشرطه الذين هم ايضا من الضحايا في هذه الواقعه. البعض منهم مصابين من جراء هذه الواقعة. فإلى حد اليوم ما عندنا أي معطيات وأي شيء يدل على ما تصرحون به هل تورط. Au contraire, nous avons une institution policière de la région qui est victime. D'ailleurs, la preuve, les chefs d'inculpation, parmi les chefs d'inculpation, c'est ce qu'on appelle les infractions d'atteinte aux agents de l'ordre public lors de l'exercice de leurs fonctions. Une autre question.